Десантыдзэхэм хухэха хабзэфӏым тету, ВДВ-м хэтхэм я къэралыбэ махуэр тхьэмахуэ кӏуам хэӏэтыкӏауэ щагъэлъэпӏащ Черкесск и деж. Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным зегъэужьын. Федеральнэ программэм тету Куэшхьэблэ гимназием и унэм щокӏуэкӏ зэгъэзэхуэжыныгъэ ин. Адыгэ пшыналъэхэмрэ уэрэдхэмрэ я зэщӏэжьыуэ. Иджыблагъэ зэхэтащ пшынауэ цӏэрыӏуэ Борэныкъуэ Майерэ уэрэджыӏэ ӏэзэ Урым Ренатрэ я зэгъусэ концерт. Фи пщэдджыжь фӏыуэ иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Августым и етӏуанэ махуэм ди къэралым и хьэӏупс десантхэм я махуэщӏыр ягъэлъэпӏащ. А махуэм хабзэ зэрыхъуауэ десантыдзэхэм я унафэщӏу илъэс 30 плӏырэкӏэ щыта Совет Союзым и лӏыхъужь, армэм и генерал Маргелов Василий и фэеплъыр здыдэт хытӏыгу щхъуантӏэм и деж къыщызэхуос ВДВ-м хэтауэ щыта ветеранхэр. Абы щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Лӏыхъужьыгъэ къэгъэлъэгъуэнкӏэ жумарт, щхьэмыгъазэу зэхэуэ гуащӏэ здекӏуэкӏахэм зэдыщыӏа, мафӏэм къыкӏуэцӏраха зэныбжьэгъугъэр нобэ ныпхэр зэраӏыгъым ещхьу я ӏэдэжу, ныбжь зэхуэмыдэ зиӏэ ветеранхэм ящыщ щӏалэ пщӏы бжыгъэхэр мы август махуэм илъэс къэси мы щӏыпӏэм къокӏуалӏэ. Ахэм яхуэгъэза хъуэхъу къригъэхьащ ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Абы къеджащ ӏэтащхьэмрэ правительствэм я администрацэм и тхьэмадэм и япэ къуэдзэ Хъубий Марат. Темрезов къыбгъэдэкӏыу сывэхъуэхъуну сыхуейщ фи унагъуэкӏи фи щхьэкӏи зэпэщу фыпсэуну. Мы дзэ лӏэужьыгъуэр Урысейм и дзэ зэщӏэузэдахэм я къулыкъу псоми япэ ирагъэщ ӏэмалхэм ящыщщ. Сыт щыгъуэ зэманми десантыдзэхэр ди къэралым и военнэ тхыдэм лӏыхъужьыгъэ ин хэзылъхьахэм ящыщщ. Украинэм щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэхам и губгъуэхэм нобэрей хьэуа десантым хэтхэм абдеи къулыкъу щрахьэкӏ а тхыдэ лӏыхъужьыгъэр пащэу. Абы папщӏэ ахэми фэри щӏыхьышхуэрэ фӏыщӏэрэ яжыдоӏэ. Надеюсь, что стойкость десантного духа будет надежным оплотом нашего государства и спокойствия наших граждан. Спасибо. Апхуэдэ къабзэу ди хэгъуэгум ис ветеранхэм яхуэгъэза псалъэ гуапэ жиӏащ республикэ военнэ комиссарым и япэ къуэдзэ Хуранов Мурати. ВДВ ветеранхэм я республикэ организацэм я нэхъыщхьэ Максименко Александр и боевой къуэшхэм захуигъэзащ хъуэхъукӏэ. Итӏанэ яритыжащ хьэуа десантыдзэм къулыкъу щызыщӏахэм папщӏэ медалхэр. Ветеранхэм ящыщ зым ӏуэху ищӏри къыджиӏащ Эрсакон щыщ адыгэ щӏалэ Мацӏэ Асчэр зауэ псэ зэпылъхьэпӏэм къызэрырихауэ щытар. Когда я был тяжело контужен, меня с поля боя вытаскивал Эрсаконский Аскер Мацев с поля боя. Вот у нас нет национальности, мы все родом из ВДВ. И мы этим гордимся. Где это происходило? В Чарикаре, в Афгане, в горах там это самое. Сопку не могли пройти. Ну и поддержку артиллерии запросили. И, короче, и с их стороны минометы, и с нашей стороны, короче, вот так мы под обстрел попали. Я был вырублен, я не помню уже больше там. Я в госпитале у себя пришел. И меня Аскер вытаскивал. Мыбдеж къэпсалъэу хъуам дэтхэнэми куэду къыхагъэщащ лъэпкъ зэныбжьэгъугъэм пщӏэ зэрыхуащӏыр. Абы и щыхьэту лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа цӏыхухэри куэду щыӏащ. Фӏыгъуэм укъыщӏрихьэлӏам и щхьэусыгъуэр жепӏэкъэ? Нобэ праздник, День воздушно-десантных войск. Абы щхьэкӏэ дыкъэкӏуа, абы и ныбжьэгъухэр десантникхэщ. Уи щхьэгъусэми? Си щхьэгъусэм, да. Назир Далаев, Рамазан Джаттоев. Вот Рамазан Джаттоев щхьэкӏэ, абы и пхъум щхьэкӏэ дыкъэкӏуа. Хъыджэбз цӏыкӏум и мужеством сэ согъэщӏагъуэ, даже ну, зэрыжысӏэныр сыцӏыхукъым. И адэм щхьэкӏэ ищӏа. Зэрыжиӏар ара, сэ прыжокыр си адэм посвящать хуэсщӏа. Мы праздникым национальность иӏэн хуейкъым. Псори зэгъусэу щытын хуейхэ. Адыги, къэрэшей, абази, нэгъуей, урыси обязательно зэхэдзын хуейкъым. Псори зэгъусэу щытын хуей. Особенно мы иджысту зэманым дыщитым. Япэм зауэ екӏуэкӏам псори доцӏыху апщыгъуэм национальностхэр зэхахакъым. Иджысту арат зэрыщытын зэрыхуейр. ВДВ-м и дзэхэм хэтаи нобэ къулыкъур езыхьэкӏхэми уафэм и теплъэ зиӏэ ныпыр яӏыгъыу махуэщӏыр щагъэлъэпӏащ дэнэ лъэныкъуэкӏи. ӏуэхугъуэм и кӏэм щӏалэхэм удз гъэгъахэр щагъэтӏылъащ генерал щхьэмыгъазэ Маргелов Василий фэеплъым и лъабжьэм и деж. Къардэн Заремэ, Мукуэ Ренат сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм Куэшхьэблэ щыщ дохутыр Мамыжь Сосрыкъуэ воинскэ фӏэщыгъэцӏэ къызэрыхуагъэфэщамкӏэ тхылъ къыӏэрыхьащ. Къуажэ гимназиер дыщэ медалкӏэ къиуха нэужь, Пирогов и цӏэкӏэ Москва дэт Урысей лъэпкъ университетми щӏэныгъэфӏ дыдэ къыщӏихри, 170 илъэсым спортивнэ медицинэмкӏэ ЛФК-р зыдадж аспирантурэм щӏэтӏысхьэри, 170 гъэм къиухащ. Урысей Федерацэм и лъэпкъ гвардиеу Дзержинскэм и цӏэр зезыхьэ Краснознаменная дивизием къулыкъу щищӏа нэужь, зэгурыӏуэныгъэкӏэ 190 гъэм къулыкъум къанэри, военнэ операцэ хэхар щыщӏидзэм абы кӏуащ. Абы лъандэрэ Сосрыкъуэ и воинскэ фӏэщыгъэцӏэхэр щэнейрэ драгъэкӏуеящ. Ноби военнэ операцэ хэхам щыӏэщ. Иджы Сосрыкъуэ дохутыр къулыкъум и лейтенант нэхъыжь хъуащ, и боевой нагъыщэхэми ари къыхэхъуащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм и интернет напэкӏуэцӏым сыт щыгъуи къокӏуалӏэ куэншыб дэшыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэ зыгъэгузавэхэм къулыкъу щхьэхуэхэм гу лърагъэтэнымкӏэ лъэӏухэр. Абы ящыщщ Черкесск дэт сабий садым пэгъунэгъуу зы идзыпӏэ яухуам ехьэлӏар. Феплъ адэкӏэ. Ди хэгъуэгум и цӏыху куэдыр есащ хамэӏэкӏэ ӏуэхугъуэхэр зэгъэзэхуэным, елэжьыным, зэфӏэгъэкӏыным. Апхуэдэхэр нэхъыбэу щаубзыхур тхыгъэ лъэӏум кърикӏуэукъым, атӏэ социальнэ хъым щагъэнэӏуа иужьщ. Мис апхуэдэ зы ӏуэхугъуэщ Черкесск дэт сабий ӏыгъыпӏэм и ӏэгъуэблагъуэм куэншыб идзыпӏэ зэращӏар. Икӏи абы иригузавэхэр республикэм и ӏэтащхьэм и сайт гъэнэӏуам лъэӏу тхылъкӏэ зыхуагъэзат. О том, что образовалась несанкционированная свалка на данной территории. Социальнэ хъым зыхуагъэзащ къалэдэс гупым куэншыб идзыпӏэ къыздэмыхъупхъэ зэраухуам папщӏэ тхьэусыхэу. Абы къыхэкӏкӏэ мэрием комисс хэха иубзыхури а щӏыпӏэр ягъэкъэбзэжащ. Куэншыбыр куэд дыдэт. Къапщтэмэ, идзапӏэ гъэбелджылахэр метритху хуэдизкӏэ гъунэгъуу щытщ, ауэ цӏыхухэм абы намыхьэсу я унэ къыщӏаха хуэнщӏиймрэ куэншыбымрэ къаздэпэщӏэхуэм хыфӏадзэ. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, къызэрагъэпэща куэншыб идзыпӏэр ипэкӏэ хабзэм темыту яухуа машинэ щӏэгъэувапӏэхэр здыӏурагъэхыжа щӏыпӏэращ. Черкесск и мэрием и унафэкӏэ, хуит къащӏыжа ӏэгъуэблагъэр цӏыхухэм фӏейлъей хэщӏапӏэ ящӏат, фӏэщ щӏыгъуейщ идзыпӏэ хэхар къамыгъэсэбэпу къэзыухъуреихьыр зэрауцӏэпӏыр. Мусор сейчас появился, потому что кто-то опять бросает вот эта детская площадка, да. Ипэкӏэ мыбдеж къабзэлъабзэу щытат, сабий джэгупӏэри сытри иӏэу. Зыгуэрым и щхьэхынагъэкӏэ куэншыб хъуржыныр гъунэгъуу къыщигъанэм адрейхэми хагъэхъуэн щӏадзащ. Ар дауэ? Апхуэдэу ящӏэрэ? Гаражхэр зэрыӏуахыжри зыми игъэкъэбзакъым. Цӏыхухэми банкӏэ, мэшокужь сытхэр хыфӏадзэу щӏадзащ. Гъунэгъуу щыт сабий садым къакӏуэ анэхэр арагъэнщ сурэт трахыу къизылъхьэр интернетым. Абы иужь асыхьэту ягъэкъэбзэжащ. Сабий ӏыгъыпӏэм и хэщӏапӏэм нэса куэншыб кӏэрылъэлъахэри зэщӏакъуэжат. Арщхьэкӏэ махуэ бжыгъэ нэхъ темыкӏыу идзыпӏэщӏэ яухуащ. Спорт утыкум и деж цӏыхухэм жыг къудамэ гъуахэмрэ пхъэнкӏийрэ аргуэру щызэтралъхьэжащ. Зэрыхъумкӏэ, куэд мыщӏэу иджыри и щхьэкӏэ лъэӏу тхылъ ягъэнэӏуэнущ. Мамхэгъ Беллэ, Хъыцы Артур, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтыным зегъэужьын жыхуиӏэ федеральнэ программэм къыхеубыдэ республикэм ит еджапӏэхэр зэгъэзэхуэжынри, апхуэдэ къулыкъущӏапӏэхэр щӏэуэ щӏынри. Зэгъэзэхуэжыныгъэ ин дыдэ мы гъэ гъатхэ лъандэрэ здекӏуэкӏым ящыщщ Куэшхьэблэ гимназиер. Лэжьыгъэр и гуащӏэгъуэу зыдекӏуэкӏ еджапӏэ пщӏантӏэми унэ кӏуэцӏми уакӏэлъыплъмэ, моуэ зэ теуэгъуэ-теуэгъуитӏ къызэранэкӏмэ, и кӏэм ӏуэхур нос жыуегъэӏэ. Директорым бжыгъэхэри ӏуэхур зытетри и нэӏэ дыдэм щӏэтщ, зэфӏахын хуей ӏуэхум и 90% хьэзырщ. Атӏэ, сыт иджыри къэнар? Кабинетхэр хьэзыр, полхэр хьэзыр, линолеумыр иралъхьэмэ, уже оборудованиер къытхуашэнущи, ахэр икӏи зэман ихьыну абы икӏи зэпкърытлъхьэнухэм парт, нтӏэ щӏэуэ къашэнухэщи, ахэри зэпкърытлъхьэжын хуейхэ, ари щӏэдгъэувэжын хуейхэ. Иджыри ӏуэху дэлъщ. Ӏуэхуфӏ. ӏуэхуфӏи дэлъщ иджырикӏи. Хьэпшып стол шэнт жыхуэпӏэхэр ахэр зэпкърылъхьэн хуей хьэмэ Псори зэпкърытлъхьэн хуейхэ. Мыдеж Мыдеж щызэпкърытлъхьэжыну. Къызэрытхуашэм хуэдэ къабзэу, дэ тхылъ диӏэ тхауэ диӏэщи, схуэдэ кабинет, схуэдэ мебель кӏуэнущи, щӏэтлъхьэнущи, цӏыху щӏэдгъэувэнущи, зэпкъралъхьэжынухэ. Оборудование жыхуэпӏэ Точка Ростом ейуэ щӏэуэ зи гугъу пщӏыр. Хьэуэ, Точка Ростэр куэд щӏатэкъым тӏэ зэрытщӏыр мы школым. Абы и къэнар прямо бадзэ тедымыгъэтӏысхьэжыну хуэдэу дгъэтӏылъауэ тӏыгъщ. Ахэри езым щӏэдгъэувэжыну, ахэри щӏэрыпсэу. Ауэ дэ иджы оборудование псори щӏэрыпсэу къытхуашэну. Нобэкӏэ унэ кӏуэцӏым уеплъмэ, чырбышыр къаплъэу яудынауэ щыта блынхэр гъуджэм хуэдэу яижащ. Абыи къэнэжар зымащӏэщ. Мы къуажэми абы и ӏэхэлъахэми щыщ бзылъхугъэ ӏэпэӏэсэ защӏэщ бригадэ ятӏэзехьэхэм яхэтыр. Хуежьауэ ремонт дахэ ящӏыр, ди сабийхэр зыщӏэсыным, дрогушхуэ, дрогуфӏэ, дэри ди къару къихьымкӏэ нэхъыфӏу зэрытщӏыным дыпылъу дыщытщ. Мы къэралыр ди сабийхэм хуэдэу япылъу, псори фӏыуэ хуащӏыну хуейуэ, я еджэныр абы щхьэкӏэ нэхъри нэхъыфӏу ящӏынкӏэ дащогугъ. Мы дахэ дыдэу яхуэтщӏахэри фӏыуэ зэрахьу, пылъхыу, иригушхуэу дащогугъ апхуэдэу ди сабийхэми. Пщӏантӏэм метрэ ныкъуэ и кууагъыу щӏы щхьэфэм телъа асфальтри езы щӏыгулъри кърашауэ, пшахъуэ-мывэ зэхэлъыр иракӏутэ, пщӏантӏэ плиткэ изылъхьэхэми ипщэкӏэ къыщӏадзауэ кърох. Зэрыпсэу ухуэныгъэр къапщтэмэ, зэпеуэмкӏэ мыр ищӏыну къызылъысар Бэдракъ Олег ухуакӏуэ цӏэрыӏуэм унафэ зыхуищӏ Стройпроминвест дзей зэгухьэныгъэ зэӏухаращ. Абы ипэкӏэ ищӏахэм ящыщщ Зеленчук станицэм дэт зы еджапӏэр. Зеленчук сыкӏуэри сеплъа, сытахэ, и хуабжьуи сигу ирихьа. Сигу ирихьри иужькӏэ, ну, ар правительство ӏуэху решать ящӏауэ къыщӏэкӏын, езыр къэкӏуа. Тендер выиграть ищӏри, сщӏыну жиӏати, дыщыгуфӏыкӏа. Нобэ мыр школыр щӏэрыпс хъун программэ дызыщыгуфӏыкӏар, щыгуфӏыкӏыпэну къагурыӏуэну сыхуейт, моуэ школ щӏыб тӏэкӏур щӏамэ. Рашид Барасбиевич зыхуэзгъэзэну сыхуейт, зы шанс тысячым дей иӏэмэ. Мы школ тӏэкӏур районым къасщтэри сеплъати ди районым. Зы школ, зы школ. Мыдэ ди школым хуэдэу вдоль трассы параллельно щыткъым. Во-первых, ди школыр дахэ хъуну. Во-вторых, миллионитӏым щӏигъу туристу къокӏуалӏэ Архъыз, Домбай, Теберда, псори мыбы блэжыну дахэ дыдэ хъунут. Сентябрым мазэ псо махуэ зытӏущ фӏэкӏа мычэму къэнэжащи, шэч хэлъкъым абы фӏыуэ зэрыхэщӏынур, еджапӏэ щӏэрыпскӏэ узэджэ хъун унэм къызэрыхащӏыкӏыжынури. Хъуэпсэгъуэщ атӏэ иджы зэманым уеджэну. Иджысту къежьахэ интерактивный комплекс, мис ахэр фӏыхэ егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ я зэгурыӏуэныгъэр хуабжьу псынщӏэ ещӏ, хуабжьу гурыӏуэгъуэ ещӏ. Мис а къезбжэкӏ. Зэрыфӏы дыдэ иджысту уеджэну жыӏэт. Иджысту хуабжьу, ауэ къызэрымыкӏуэ иджысту сабийм желание иӏэмэ, еджэну хуеймэ, псори тегъэпсыхьауэ къыуатхэ. И псори зэлъытар езы егъэджакӏуэра, егъэджакӏуэхэри ӏущу щытын хуейт. Мыпхуэдиз цӏыху къаруи мылъкуи къэралым зыхуиунэтӏыр узыншэу, щӏэныгъэ бгъэдэлъу щӏэблэщӏэр къэгъэтэджынращи, нэхъыжьхэр мэгугъэ ахэр къэралым и пщэдейрей махуэм цӏыху нэсу хэувэну. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏэныгъэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и президент Къанокъуэ Арсен и щӏэгъэкъуэнкӏэ иджыблагъэ дунейм къытехьащ Щэуджэн Хьэзрэт и Адыгэхэр жыхуиӏэ щӏэныгъэ монографиер. Биологическэ щӏэныгъэхэм я доктор, РАН-м и академик, АМАН-м хэт, АМАН-м и Краснодар щӏэныгъэ купсэм и унафэщӏым мыр и етӏуанэ къыдэкӏыгъуэщ. Напэкӏуэцӏ щищийм нэс хъу тхылъитӏри здытрадзар Мейкъуапэ дэт Полиграф Юг зи фӏэщыгъэцӏэ дзей зэгухьэныгъэращ. Адыгэ лӏакъуэхэм я тхыдэ блэкӏар, хэкур зэрабгынар, дин ӏуэхугъуэхэр, тхыбзэр, щӏыпӏэцӏэхэм зэрахъуэжар, нэгъуэщӏхэм дэфтэрым я лъабжьэу къретхэкӏыжащ авторым, къызэщӏигъэубыдащ ижь-ижьыж лъэхъэнэмрэ иджырей зэманымрэ. Тхылъыр зыхуэунэтӏар еджакӏуэ нэхъыжьхэмрэ студентхэмрэщ, аспирантхэмрэ щӏэныгъэлӏ ныбжьыщӏэхэмрэщ, егъэджакӏуэхэмрэ адыгэхэм я къекӏуэкӏыкӏар зыфӏэгъэщӏэгъуэн, тхыдэм и лъабжьэр зыхъумэну хуейхэмрэщ. Черкесск и деж иджыблагъэ зэхэтащ Урысейпсо къэралыбэ творческэ зэпеуэхэм я лауреат, пшынауэ цӏэрыӏуэ Борэныкъуэ Майерэ уэрэджыӏэ ӏэзэ Урым Ренатрэ я зэгъусэ концерт. Абы щыӏуащ адыгэ цӏыхубэ пшыналъэхэмрэ уэрэдхэмрэ. Нобэрей концертым щыӏуа пшыналъэхэр дунейм къызэрытехьэрэ илъэсищэ бжыгъэхэр зытекӏыжаи яхэтщ. Уэрэджыӏэ Урым Ренатрэ пшынауэ Борэныкъуэ Майерэ пасэрей адыгэ музыкальнэ гъуазджэм гъащӏэщӏэ язытыж творческэ цӏыху, уэрэджыӏэ, гъэзэщӏакӏуэ къызэрымыкӏуэщ. Колледжым сыщыщӏыхьам щыгъуэ, абы щыгъуэм нэӏуасэ дызэхуэхъуауэ абы лъандэрэ дызэроцӏыху. Сэ колледжри консерваториери къэзуха нэужь, къэзгъэзэжри, мыдей колледжым лэжьэн щӏэздзэри, езыри Саратов абы щыгъуэм лажьэу. Гъэмахуэм-тӏэ отпускым къэкӏуэжу сыту ищӏти, мыра жиӏа, мыпхуэдэу си гум илъ концерт къэзгъэлъэгъуэну сыхуей, дауэ къыпщыхъурэ, жери. Ну, уи гум илъмэ-тӏэ, давай дыгъэщӏ жысӏэри, апхуэдэу. программэри мис мы уэрэд макъамэхэм дгъэзэщӏэну сыхуей, мис мыхэм дауэ уеплъэ, дауэ уегупсысрэ, жери тӏуми дегупсысурэ, мис мыр нэхъ хэтхмэ нэхъыфӏ, мыпхуэдэу дыщӏмэ нэхъыфӏ жытӏэурэ дызэчэнджэщурэ программэри къыхэтха хъуа. Апхуэдэу цӏыху куэд къеблэгъэну ди гугъакъым. Адыгэ макъамэр адыгэр къыщыхъукӏэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ хэлъу къэхъуу жызоӏэ къыдогъуэгурыкӏуэ, сыту жыпӏэмэ ар уи уи лъым хэлъщи, ар щӏыпӏи пхуэхьынукъым. Хорым и дирижер цӏэрыӏуэ СССР-м и цӏыхубэ артист Свешников Александр и цӏэр зезыхьэ Къэрал академическэ урыс цӏыхубэ хорым уэрэд щыжызыӏэ Урым Ренат и псалъэри щыхьэт тохъуэ апхуэдэ произведениехэр нобэрей цӏыхум хуабжьу ягу зэрырихьыр. Собинов и цӏэр зезыхьэ Саратов консерваториер къиухащ Ренат, уэрэд жыӏэнри ӏэщӏагъэ хуэхъуащ. Ягъэзащӏэхэм куэду хэтщ нарт пшыналъэ, адыгэм и лӏыхъужьыгъэ гъуэгуанэм щауса гъыбзэхэр блэкӏа лӏэщӏыгъуэм ятхауэ, куэд щӏауэ цӏэрыӏуэ хъууэ цӏыхубэ уэрэд зыфӏащыжахэри. Илъэсипщӏ хъуа Майерэ сэрэ дызэрызэдэлажьэрэ апхуэдэурэ репертуар къэдгъэпэща репертуарыр уже дапщэ нобэ и маленькая часть будет только этого репертуара. И нэхъ мащӏэр И нэхъ мащӏэр, да, и нэхъ мащӏэр къэдгъэлъэгъуэн. Нэхъыбэр джы нэхъыбэр тӏэкӏу нэхъ дауэ нэхъ часто тӏэкӏу мыдей жытӏэфатэмэ, концерт къэдгъэлъэгъуэфатэмэ, ну, долажьэ. Сэ Москва солажьэ, Майи Москва мэлажьэ. Ну, дыкъэкӏуэжыфкъым, ну, дыкъызэрыкӏуэжыфым мис къэдгъэлъэгъуэфыр къыдогъэлъагъуэ. Си концерту, сэ си концерту сэ щызгъэпэщкӏэ, адыгэ макъамэ щыхэзгъэхьэкӏэ, псом нэхърэ нэхъ ягу ирихьыр адыгэ макъамэхэра. Сэ, сэ жысӏэу. Дэтхэнэ цӏыхуми къежьапӏэ иӏэщ хэкукӏэ еджэу. Бырныкъуэ Майе апхуэдэти, пшыналъэм хуэкӏуэ япэрей лъэбакъуэ зыдичар Куэшхьэблэ дежт, а гъащӏэм хэзыша япэрей егъэджакӏуэт Уэз Лусэ. Согушхуэ, сыщогуфӏыкӏ. Апхуэдэ музыкант лъэщ къызэрыхэкӏамкӏэ. Щысабий лъандэрэ тӏэ Куэшхьэблэ къыщыхъуа, Куэшхьэблэ щеджа, Куэшхьэблэ щыдгъэса. И анэм схуишауэ щытат, музыкэм хуезгъэджэну сыхуей жиӏати, илъэсиблкӏэ езгъаджэри, фӏы дыдэу къиухри колледжым Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэм дыкъакӏуэри, щӏыхьэри, ари диплом плъыжькӏэ къиуха. Абы адэкӏэ Краснодар консерваториери къиухыжа, ари диплом плъыжькӏэ. Иджыпсту Москва щылажьэу ара и щӏэныгъэхэм хигъэхъуэну. Хуабжьу музыкант лъэщ къыхэкӏа, уригушхуэну, уригуфӏэну. Уэрэдхэр зытеухуа и лъэныкъуэкӏэ зэхэдзауэ щытат ӏыхьэ-ӏыхьэу. Дэтхэнэми зэхихыр ягу зэрырихьыр плъагъут, щӏэсам я нэгуми къиӏуатэт, къыщӏэудауэ зэрагъэпэща концерт цӏыкӏур зыщӏэса унэм и къэухьыр мыинми жыпӏэ хъунущ адыгэ музыкальнэ уэрэд гъуазджэр гъэлъэгъуэнымкӏэ къэхъукъащӏэ ин хъуауэ. Къардэн Заремэ, Даур Фатимэ, Мыкуэ Ренат сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бадзэуэгъуэ мазэм и кум Тырку къэралыгъуэм хыхьэ Яловэ къалэм щызэхашат жэщищ-махуищкӏэ екӏуэкӏа Кавказ къафэхэмрэ макъамэхэмрэ хухэхауэ щыта фестивалыр. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу абы щыӏащ Вагъуэбэ лъэпкъ цӏыхубэ ӏэмэпсымэ ансамблыр. ӏуэхугъуэ дахэ зыпэщӏэкӏа ныбжьыщӏэхэмрэ ахэм я гъэсакӏуэхэмрэ яхуэзащ ди тезых гупыр. Вагъуэбэр и хэку цӏыкӏум къызэрихьэжрэ махуэ зыбжанэщ зэрыхъуар. Ауэ абы и лэжьыгъэр зэи зэпыукъым. Гъуэгуанэр къызэпызыча ӏэмэпсымэхэр зэтрагъэпсыхьэжри, аргуэру хохьэжхэр лъэпкъ пшыналъэхэм я зэщӏэжьыуэм. Кавказ къафэхэмрэ пшыналъэхэмрэ хухэха фестиваль иным дуней псор къызэщӏеубыдэр, зэрызэхашэри мы гъэм илъэс тӏощӏ мэхъу. Абы сыт щыгъуи куэду къокӏуалӏэр къэфакӏуэ, уэрэджыӏакӏуэ гупхэр, ауэ ӏэмэпсымэ гупу хэтыр зырыз дыдэт. Аращ къызэгъэпэщакӏуэхэм цӏыхубэ ӏэмэпсымэ бжыгъэ зы ансамблу зэдезыгъэувэ вагъуэбэм гулъытэ хэха къыщӏыхуащӏари. Фыкъэмыкӏуэ хъунукъым, жери мис апхуэдэу жаӏэри драгъэблэгъауэ щыта тӏэкӏуи, дымыкӏуэфын хуэдэуи къытщыхъуу, тхузэфӏэмыкӏынуи къытщыхъууи щытти, хьэуэ, фыкъэмыкӏуэну ӏэмал иӏэкъым жаӏэурэ апхуэдэу езыхэми дытрагъэгушхуэри апхуэдэу дыкӏуа хъуа. Хуабжьу дигу ирихьар жысӏэнщи, хуабжьу пщӏэ къытхуащӏу драгъэблэгъа, дыщагъэӏа. Яфӏэмащӏэу къытхуащӏэр хьэщӏэщ дызыщӏэсари нэхъыфӏ дыдэхэм щыщу щхьэгъумджэр, щхьэгъумджэм укъыдэплъмэ, хым ухэплъу. Зэрызэхэт пӏалъэ кӏэщӏым и цӏэр хэгъэгу гъунэгъухэм щызэщӏалъэсами, вагъуэбэм япэрейуэ хамэ къэралым зыкъыщигъэлъагъуэу арат, икӏи Тыркум щрахьэкӏа махуэхэр я гум къинэжащ дэтхэнэ зы сабийми. Нэрыбгэ минитху зыщӏэхуэ амфитеатрым и утыкум щагъэзэщӏащ удж, лъапэрисэ, лъэпкъ пшыналъэхэм щыщ ӏыхьэхэр. Кавказ къафэхэр, кавказ макъамэхэр, Кавказым и культурэр къэгъэлъэгъуэну абы теухуат фестивалыр. Сыт-тӏэ нэхъ уигу ирихьар, хэт уздэплъеину яхэтар? Къафэхэр сигу ирихьа, Къэбэрдейхэм я къафэхэр, Адыгейм я къафэхэр. Мис мы фэр хуэдэу цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэм еуа къыфхэтахэ? Нэгъуэщӏ гупхэр? Гупу дэр хуэдэу еуэ къытхэтакъым, ауэ цӏыху гуэрхэр къытхэта ӏэмэпсымэ еуэу, пшынэ еуэу, бэрэбан еуэу. Нтӏэ фэ утыкум фыкъихьэри, дауэ къыфпыкъуэкӏахэ? Цӏыхухэм дызэреуэр ягу ирихьа, хуабжьу ягу ирихьа. Ӏэмэпсымэхэри хуабжьу ягъэщӏэгъуа. Ну, ар ямылъэгъуауэ жысӏэнукъым, абыкӏи щыӏэхэщ шыкӏэпшынэ, адыгэ дэсхэми куэдми шыкӏэпшынэ яӏэ. Ауэ мы фестивалым апхуэдэу ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэм кърагъэкӏыу дэ зыра хэтар. Ну, фэтӏарпӏым еуэу зы гуп хэта Грузиемкӏэ къикӏауэ, и дэ дейхэра. Вагъуэбэм и гъусэу япэ дыдэу зыкъэгъэлъэгъуэныгъэ убгъуам хэтащ гуп нэхъыщӏэм щыщ Сыринэр ӏэзэу зыгъэфий Кхъуэхъухэ Канэ, и нэгу щӏэкӏа пшыхь дахэм къыхуигъэуша гурыщӏэхэр абы щӏигъэбыдыхьыжат Истамбыл къалэ кӏуэцӏым щрихьэкӏа сыхьэтыбэхэмкӏэ. Нэхъыбэр къэфащ, дэ закъуэра еуар. Нтӏэ, дауэ къыфхущыта адрей цӏыху къывэдэӏуахэр? ӏэтауэ къытхущытахэщ. Ину ӏэгу къытхуеуа. Езы къалэм къыщыфкӏухьа, сыт зэвгъэлъэгъуахэр? Стамбулми дыщыӏащ, кхъухьми дисащ. Истамбыл урам зэв цӏыкӏухэм здыдэтым пшынэри кърахауэ, шыкӏэпшынэри яӏыгъыу мис апхуэдэу уэрэди жаӏэу мис апхуэдэу дэтахэ хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэнт къызэтемыувыӏэу къамыдэӏуауэ зыри къахэкӏакъым. Апхуэдэу кхъухьым здисми апхуэдэ къабзэу, кхъухьлъатэм здисми апхуэдэурэ къэкӏуэжа. Минвод къэтӏысыху пшынэр яӏыгъыу, пшынэр яӏыгъыуи къехри къикӏыжа самолетми апхуэдэу. Бзэншэу цӏыху мин бжыгъэ здызэгурыӏуэ фестивалу щытащ Тыркум щекӏуэкӏар. Вагъуэбэр абы хэтащ блэкӏам зэрыбгъэзэжыф лъагъуэу. Аращ и лэжьыгъэм пидзэжауэ и щӏэблэщӏэ зэчиифӏэр лъэпкъ пшыналъэхэм и щэхухэм кууэ щӏыхишэжри. 1343 гъэм сэшхуэмкӏэ зэрыхьыным и къэралыбэ зэпеуэ Австралием щызэхэтам дыщэ медалыр къилъэщащ илъэс пщыкӏуплӏ зи ныбжь адыгэ хъыджэбз цӏыкӏу Жэмырзэхэ Зарэ. Дунейпсо зэпеуэ иныр илъэсиплӏым зэщ зэрекӏуэкӏыр икӏи и инагъкӏэ, и къэухькӏэ Олимп гъэмахуэ джэгугъуэхэм къыкӏэлъокӏуэ. Ди лъэпкъэгъу хъыджэбз цӏыкӏум мыр и щыпэрей текӏуэныгъэкъым, дыщогугъ дяпэкӏи апхуэдэ ехъулӏэныгъэхэмкӏэ дигъэгуфӏэну. Мис апхуэдэ хъыбар гуфӏэгъуэкӏэ зэхудощӏыж ди къэхъукъащӏэхэр. Адэкӏэ къэттынущ дунейм и щытыкӏэнур фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэлбанэу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ тӏощӏрэ блым, жэщым пщыкӏублым. Жьыр ипщэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метриблым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус тӏощӏрэ хырэ, жэщым пщыкӏубл иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм тӏощӏрэ блым нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус тӏощӏ. Черкесски апхуэдиз къабзэщ, махуэм тӏощӏрэ блырэм хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус тӏощӏым тетынущ.